Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jazakallah khair, cúkuriya, alhamdulillah, mashallah, tabarakallah. Añára Rohingya zati bái ain beggín, mashallah. Toi moulovi sáb, aijja ekkán hotá hoitó saidde ki hoilé, dóro, ehón wokte ki hoódde jiníccán zodi añára sai ar zodi abas tulí de óite gile, óite fare añárálla Rohingya zatilla kessú faida óibo endilla buzá za. Endilla buzá zar. Baade de asé ere abas tulí mela abas ín hoikká gorí tultam hoódde óite gile. Ziín niki hodún ehón surmur hoór, arusu tarusu hoór, iínor honó agamata age lóti tuwai no farir. Mani, leidar sára honókkan ham honó no solé. Tóile Rohingyar leidar hoódde híba de asé, Abu Ammar sáfore tuwai farir. Íbar hon torikar mazé tuwai farir hoódde óite gile íba de asé. Agor agor sáhaba ókkolor sifot kessú asé, hínti tuwai farir. Tóile eçé ziín niki hodún tuáñra óurain moóurain gorí aró hoór. E hotá uwá haré hoódde, manúic hínor nam zikir nái néki? Ar óito fare tuáñr hotá loiyaré kessú buzá zadde, tuñí arusu hoódde híinoré hoódde hén óikkare. Toi arusu hoódde íba honnúa, íba hou, íba leidar hoódde ín honnúa. Hontará gaid goródde manúic híinoré muúntu anó na. Muúntu aní baade manúic híin loiyaré mocuwara hát goró. Eçé anó, osubida nái. E mojlisor surar mazé anó. Eçé hotór uán toónor manúic asé hoddé nái. Te hotór uán toónor manúicor muúntu aníyaré ki hoó foredde, ki gorá foredde, ki gorá no foredde, ín de asé sábut dolil só ói goi na. Ehónor thaime de endilla hoódde dahá zar. Ini, endilla buzái yó zar. Duniyai yó zare zikka zikka hoón asé, ikka ikka fúnai de félaiye. Arkanor zobinor bútore mujahidin asé de, híin yó fúnai di. Tóile ek duniyaré zodi firin dahá no accíl de óite gile de asé, Cójauddin betara de asé, mehénnot tehénnot goríyaré fura Rohingyaré kengkeng gorí giya goijjé de, híin yó dahái félailo. Ein beggín latti zodi aái giyé de óite gile, tóile ya kessú de asé añára endilla hotá no dóri ar zodi abas didde óite gile, ebbái, ebbái. Hín hotá fitting hoçé de yián saá foribó age, hé hísabe. Meherbani gorí ar ikká gorí ar no só, faida táiba. Nam geram só ano. Te kessú bái zodi sinita betor. Kiyólla hók hotá hoódde híba, zeén niki manúic híbatte endilla ói aá foribó. Zendilla niki íba uggwá Rohingya hísabe. Na bóle Hadibilor folana farar folana, añár nam enam. Hé hoiyaré de asé. Aitó. Jazakallah khair, híballa dua khair goittám endilla. Hé hísabe. Te arekkán hotá óilde ki, ziyán niki de asé nobir mirasdar, thík asé, jazakallah khair. Nobir miras ín loi ham gorédde hoçé, moloi ókkolor hotá hoóidde ere. Ham gorédde, e mani de asé Mog bagit, Mog bagit. Mog hoóde híba honó musolman loiyaré honó torika nái. Táile zettót añára zobinor uore así, táile tákok, osubida nái. Lekin Mogottú ekkena endilla noódde ki, añáráre maronnán Mogor honó hók nái. Hókkán hoitó saidde óite gile, añáráre Rohingya zati ibáre maronor mazé honó hók nobone. Nobone, híyan hók noóiyo. Babujoti maredde hétolla. Añárattú hotá iín juab diya foredde, héndilla ronne, héndilla óiti. Tóile añárattú ehón de asé, jinis yián de asé, zaibogolla ki torikare apna foredde. Honnán? Ziyán niki asé, nobir miras de no félaiyo, alhamdulillah. Tóile ham loi, miras loi, añárattú hók bóinne de jinis híyan loi, beggúnore ódor dola goríyaré soóse, honnúa hondilla asé, inna kiyá, nái de kiyá lang ordó óite gile etiya. Biyaggín misá hotár mazé moredde. Tuáñra soó. Arkánor zobinor bútore asé, iín de asé de, mana summa gane honó ekkán torika loiyóre no bone de hodún hotá loi hadiya de de bóle. Tóile ze Moge niki zindigi bór tuáñra dekí aiyór, añárar boc zeddúr eddúr dekí aiyór, hítara lasong de de kiyán óile, e aifor hotá ya, uggúa maiyafua de. Kiyólla? Ibá ki, ibá hoóñikka lasong? Maiyafua kiyá de? Yá zaré maiyafua lagai dibou, ítare mari félaibo de, yá tuáñra gom gorí soó. Dóro, example ebbare tuáñra beggúne soó, ei zibá niki uggúa ebbare deikká hotá ari. Ei Bomu Zohur Ahmod ore sino né? Tóile hítare ki diyé de? Héndilla lagai di aziya maijjé hare. Ítare hoçé maijjé soóse? Ó moloi sáb ókkol, ó mastor sáb ókkol. Tóile era inti zodi báfi sai, dóiti gile kessú de asé eçé, añára dil elóm sára manúic tin de asé, hotá hoilé de asé, dhoóñr zagói hotá yián. Kiyólla? Elóm ola ham ín gorédde. Buijjó né? Elóm ola ham ín gorédde hétolla beelómottí hoó foré. Héndilla ekkán torika boni giyé. Elóm olaré ar keéngorí deháito? Fura duniyar mazé filim banaiyóre dehár. Ene keén keéngorí Ruáingaré zulúm goijjé de híyan duniyar mukótti niyalai dehár. Keén keéngorí zenosaid goijjé de yíano dehár. Babujotiyo zodi aijjó foijjonto zodi tuáñra añára de asó de lasong loibolla de nizor zindigir mazé Allattún ki ói zaiyum de ziníccán zodi no báfiyaré zodi gorót dóite gile, te añárar iman sóiyi, niyot sóiyi, ekin sóiyi, jozba sóiyi, in onne, in loiyóre beggúne fiting goró sai. Ó baba ókkol, onne soó. Ebbe híkka no zo. Zar zar faijja, zar zar górot tái. Sai? Añárar niyot de sóiyi no. Ham goríyum hoidde ekkán héçe fitin thek lagai diyaré goré de ar dhoilla bútore, in bútore rakíbo. In ki sáda dil loiyaré hoó foribó, sóiyi loiyaré ziyán añárar agor agor sáhaba ókkole gorí aiccé. Sifot ekkán no fa ítarattú. Tui sifot no fadde óite gile, hotá hín zodi se tuáñra añára hoóidde óite gile, ya, hóraf noóilam né. Hér, ar mihim osubida nai. Allattí ze manúic hóraf óibo, añí buzí de ki manúic híba hóraf de. Lekin añára héndilla théla ham no gorír, héndilla niyotor mazé náiyo, en hoidde ki faijja thiya biyaggíne zar zar faijja tete. Age ki ducmoni goijjíl, ki ducmoni no goijjíl, hín félai di, Kiyólla félai dito hoiddé yián ekká de ói asé. Tuáñrare ducmoni gorá bail de hín Mog. Ducmoni dóro e báiyore fúkra banaiyé, hé báiye uitaré ducmoni goríbolla, hítattí guná goríbolla, hítattí eén goríbolla, oón goríbolla, ín torika ókkol de asé, ítara bana dil. Te aziya ki buzór, ki sór, só. Hétolla ehón foijjonto hálot hín zodi dekí dóiti gile, te ela tuáñrar muúntu, añárar muúntu, baf báiyain añárar bútore de iín rakíya zodi añára iín ham gorí dóiti gile, te añárar uzu manúice aibó né, bála manúic aibó né, niyot sóiyi óibo né, aibó de híbar niyot sóiyi óibo né. Kiyólla? Tuñí bañdíyaré, tuñí ham goríyaré, endilla ekká de ham goríba buli hoór, ham híyanor bútore zodi sóiyi no táke de óite gile, ze manúic cúa naki híbar mazé aibó, niyot sóiyi no táke de óite gile, manúic híbar niyot endilla ói zaibo. Buzí só. Acá gorí de buzí faijjó.